Aphrangsi kardom, la nanglitum neli channel kelang bom atum aphan, lapen kelang ilitum aphan tame, nanglitum share pon iknon, lapen patheklong nang, lapen kelang bom atum lote subscribe iknon, lapen nanglitum like, comment abang teneri non. Te pini abang kopi pulo chethan ponji, bangso alam neli dak than ponpo. Akaprek alam kali lake itum kadokave ta chinilo, neli abatai tin abidong ta chethan pon bomlo. Labangso channel aphan abang ke ilitum chinilor pen alam si dak chethanpo. Chinilor alam pusita ilitum ke kematha krang do. Laso akamatha iji aphan koson. Laso alam le angton, labangso abidong chethan pon nang. Te non abang ke Namrata Ingtipi, Karbi Anglong non non viral piklo alangli, ningduklo alangliphan, alangli kopi koson a-character ne kadokave ke ili details alam chinine-etlo. Seta ilitum akorte pen alangtum alangli nangchotang, nang mane nangchotekanglo. Lasi, laso alangli Namrata Ingtipi chot lapu kali. Kedamtang pen ta topic, was topic, mane kosonlo po. Hisap si un-e, yo, silahai cherakhai ta kam tabi. Te ilitum non kosonlo kachiri ning. What? Ilitum ke a-channel, a-video, a-news theklong te lamun chot ba jinso memelo, ningtuklo, pu lahai si ili ke pini dun chot. Ta ilitum ko-ansi monit atum sunglo pute non kedobom atum kosonsi chiri ning. Laso bai ta kamatha avedet. Do, setame matha krai. Lasi akamatha pameji aphan abang koson. Lasi, lahenlo ilitum non ala ani Namrata Ingtipi pusitame alangli boyfriend, girlfriend along pen tame problem do tahai. Laso along pen tame karjudun long ateng pulote alangli konat asor ma pute lake kapachethang pon ateng pulote Dentaghat Kirong asor pusi pu. Dokmoka area lo ne pini hadi. Lasi lahenlo itum means abang ke emethang masi ka-mistake dodo. Itum hedi relationship ining chang chidokpo, mane along e-gari do tahai di, mane car do tahai. Inut nara monit along punji dokok pute 22 lakh, 22 lakhs, 23 lakh agari ta. Car along itha bunoi po tahai. Bike nampo 20 lakhs, 23 lakhs nana bike tame Z10XR ho pi, lone tupik. Lahai DSLR camera to aja to du to pute. Nangtulo pan pini ekthom ini kirung dun ra ding. Kali, lahai le ilitum, monit atum kelang ni kali. Itum monit aphan ke chingki chethanlo pute kaike. First, kechengsi apunji do aphan non ave aphan non itum character si check, che-test aphan. A-ot atur aphan. Itum lapu-an kache-test, kache-check lo matan ta kopi koson pen ne jo chetong nang nang itum thang kipo the. Lasi ke itum che-test te, oh, lake nephan ahok ani ne tok le, oh, lake la-an nephan tangka la-an ipi le, oh, nephan lapu-an chinghon tangte lake ahokpet bon. Lahai matha nangne. Te ilitum kachingki kachethan ardi si chenep nangji, ko-an ardi doma ave ma. Hala ave abang si ilitum chenep nangji, la relationship along tame. Arat je tong ho, dress chelot pulo tong ho, o laso lo tong ho pu, lang ni to, lake pirthe along pu aron seta. Monit atum jasemet arloso mar atum pusitame safety kedo nangji methang si the aphan hedi. Bahera damlo pute, pai po chekli mar atum anta nangthek-un-edetlo. Lapen ajahak atum ke api apo pen, chikli po atum pen bahera dam rapet si aphan katherang an angdeng te nanglelo. Te bang amonit along pensi, pachechinine pin along pensi, hadak pajirpo po, jo, laso abang si interest si pichurong. Te alang methang ajibon aphan pi koson kanahok dun ne laso abang ke masap sota la akedak akamatha abang avedet. La ining kamatha abang avedet. Alam abang. Lasi lahai hui do nangji, lake itum chinilor alam. Chinilor ta itum mathathedet. Lasi non itum la ani Namrata Ingtipi aphan chot le chethan ke di, itum kevang kelang aphrang aphan tame kachesik nangji tupik lang. Nangli neli kumane piso ne angko ke chonher chontong pu to di, ekthom bhari kethek akimi ason chikrong pu. Are, arnisi ke sarpimar vekji, are arnisi ke sarmar vekji. Te halaso apor ahut nanglitum ta asomar doji. Nanglitum asopo asopi doji. Te chethan bomlo, arong le thordak te athe thordak pu asar lamthe ta do. Nanglitum, ilitum api apo atum pen jongsi, apor jangre asomar angko pen chonher chondong pute mo nanglitum asomar, Akai tame latum mesen tong nangchemanji pu tong latum matha. Kali. Lake itum matha nangne lake athema, gari ason si yo, aphrang achaka le koi ponchet chota akhir achaka ke lake roklok pu. Yo lason aja he. Apply mang lason lo yo. Kangbar dampo system hedi. Aphrang le ko, aphrang chaka le koi chet chota, akhir chaka ke koi pet yo son aja he. Thek lason athak lo itum le asapso chokche channel ta hatum ke yo kopilo ne ke hen uthi yo lason aja. Lasi chinilo alam pute itum kamatha abang ardi chipini lapen batai pharo matha ni laso alam abang chok ma chokche. Laso pinso aphan si kechok ma chokche. Jasemet ton ke bangso video ke arloso aphan si panong pon mati di lasi. Nangtum arlosomar atum majok akorte asupi non ma ani atum non di, kachere abai kenangsot lo lake. Number one chere pame nangji lake, ilitum nangle, America alam theknon, Ukraine, Russia, Japan, konat alam, Korean alam ana nangli thek lapu sitame hedi, itum oxygen ke lake isivet. Nangli pirthe adang along ajat ason ita oxygen ahormu ke isivet mati. Laso apotsi ilitum ke chingkilo pulote nang bang khai alam thek-o, neli Karbi alam thek-o, English alam thek-o, Hindi alam thek-o lo mat. Wat chingkidun plot lo pu e. Kali ason aphan mang di bang. Ilitum to chingki nang kethan nang itum bepar thedung thedung, business thedung thedung, methang akhei aphan, kosonsi society aphan kemeji ma jo. Lason aphan si lam ta thekdun nang. Te lam thekdunlo pute kosonlo. Itum chiparo karchot aphan ma. Mate chisu chot aphan ma. Mate kopi aphanlo. Lo kethek puta itum, nang methang aphan ta ledun nang, nang family aphan ta ledun nang, nang methang akhei aphan ta ledun nang, nang methang adet aphan ta ledun nang. Lasonsi lo kethek atum sitame klemdun nangji. Non ke ilitum matric pass, second year, BA pass lo, kaprek kaprek lo pute. Thek uchitin kok ko methang aphan. Lake reng-e life along. Te nangli monthly along 30,000, 40,000, 50,000 salary dokok tahai mene. Lahai salary ke lake, oh, aphrang bang adet si ong lo lahai ke. Itum ke non si kecheng lo nang, Karbi akhei ke lahai pita. Pulote, non kecheng mesi thekpik repik si chitir amat. Eme, keme akang ke, keheno theklong rong, keheno kam use theklong rong. Pubai chokche. Itum aphan, all details ke gorat mesi nang control lo, itum ke America di, konane China, kopi pilo ne yo, apotsi nang control bom nang mata itum aphan ke. Kopi apot pute itum non mobile le-ot, akaprek kaprek jo non hai cheche krai ta, ho bang konane ne adet pensi lasonsi nang suli si ili ke, ningidun bom nang. Itum aphan ke, mane go pulo ko ho. Archok ke, ho dak si do. Lamang. Itum aphan kopi a-TV si nangpalang ima, kopi agari si kevek ima, kopi akoson ma jote lahai. Hadak pensi itum aphan ke nang control. Te itum ke thekpik repik pu si punja kai la te itum methang aphan ke charcha aphan dopo la-an vet. Jasemet. Lasi ako life aphan ke di itum jong hele thek puta lake itum methang akai kereng aphan chot lake. Nangli neli jong hele thek. Jahar lake sita lake arnam do pirthe along ke. Laso apotsi, monit atum keklem kechokche jongsi dolo pulote lake arnam atum ke eson bak nang ke nangklem det. Athe monit atum, keklem nangne akam klem bor-i det, klem det pute lake lalo. Lasi ahokpet abang ke jirpo jirpi along sitame me heno asai do lapen boyfriend girlfriend along sitame akeme keheno do. Lahai abang itum chere nai lapen majok angjir non kachingki kachethan abang aning alam chetes kimi pimi. Lasi neli pini a-video abang ke pading ponvoilo pute chinilor pen itum pi apotsi lason akesung ketong nangkok tima. Ya lasi che ipe ipo atum ba lason atum bidi sore nangpilo pute, arju unai lapen ba arju ding unai de. Ya atum abang non la ani Amrita sitame alangli, pini pini alam pulo pute hem pen damjui ti pusi birta long. Lasi sonai kali ni so arloso atum ke athe nangli hem pen damjuilo pute hedi, majok nang kern de do nangli nangning chithi ta komat aphanlo nangli kachingki pinso aphan choi. Ya, la nangjirpi ko mane henge la interest lo nangli komat ma chiki hala aphansi kachehang aphansi kachetong dam pute hedi. Nang la aphansi interest lo. Ke hala si jongsi bidi keheno nang matha rong pute nang kosonsi nang inutvet kidun long koson nang pran aphan safety dopo. Lasi dam aling pusitame nang methang family inut ma inut dak cheponnon date lifetime aphan nangli, mane success po nangli kopima keklem dam, kopima kemang dam, laso akam angchun dampo. Non ke nangtum pini akam klem dampo, accident idet, pini sung inangkok ketong inangkok lason dokok kilo lasi. Neli bangso video aphan pading lo, pini be abang ke, latum chinilor alam pusitame chethan nangkoklo, itum kematha krang bo ti, lasi lahai angton kaiketa just ajo adap aghonta minute second ta ilitum meheno alam kaiketa lapu kangchap le kematha verji aphansi neli ahin pen tame chinidunlo. Lasi bangso channel sitame nangtum jongsi kelang cheng nangte subscribe non lapen share non lapen like comment ta pinon. Lasi kadokave tumi thangmi kardom.